kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster lang Pilipinas sa Philippine Standard Time, 3 minutos lampas alas 6. Uwi na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Raja Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! Buried in the soul.
Alright, marahida pagka morning po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin na Biyernes. Pizza ulo po sa bulanin na Nobyembre taon 2024. 1FM 88.3 sa Amerikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, Lado Teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo. Alwin Masidalio bit pinabuil tadigdi sa programa ngunya na pagkaagang ini nin Friday. Special non-working holiday. Ngunyan po tabi. Pwede ka mong dahil magralaog sa sendong trabaho. Non-working holiday nga ni. Pag special non-working holiday tabi, kuan man sana 30%. Pag pinalaog ka mo, that is 30% sa sendong sweldo. An madadagdag po tabi sa aldaw nindo. Sondo sa aga. Sa aga po tabi iyo man. Sige ha. Special non-working holiday. Yan. Fight. Fight baga. Anyways, naman sa mga drivers on the road na nakantabay ngunya na pagkaagang ini, good morning po. Sa mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Welcome digdi sa programa. Irak man kan Batanes, tapos sa mga pagtaraid na mga lugaran, no? Na rinapado kan Bagyong Leon. Nag-signal number 5, ano? Signal number 5. Yung lugar po tabi. So, makahirak kung ihilingon ta po, ano? Yung sitwasyon because inaragihan taman ini tabi way back mga pirang aldaw taon na nakakalihis. Karumduman nindo sa Bagyong Riming kanto minamadigdi po. Minamadigdi na gulpi po sugadan tapos gulpi so natahuban na mga properties, mga harong. Sundo po tabi na siyempre kay puhan mo na ano ba yan? Kay puhan mo po tabi na makarecover kitang mga Pilipino at tabi mga kuwang kita naman mga makusugan sa tuyang buot. Madali kitang makarecover sa anuman po tabi na pagkakadapa. Iya po. So, ang sabi ko sa Indo, ang pinakasekreto dyan po tabi is huwag ho tayong aasa sa gobyerno. Huwag pong aasa masyado sa gobyerno. Yan ang pinaka-importante. Dakol-dakol na mga, sa bagay, minsan nakakatabang man yan, iyan na mga ayuda. May 5,000, may 3,000, mga ayuda. Kaya lang ang problema sige so ayuda, ang utang po kang Pilipinas is nag-abot na sa 15.89 trillion. Makaskaso na no. Pirang taon pa sa si BBM? Patulo? Patulong taon po tabi. Si BBM. Dati hali kay Duterte nasa 14 lang something. 14 lang 13 13 siguro. 13. Ngunyan po tabi ang utang as of September. October, November. October, September po. Inisusog sa Bureau of Treasury. Bureau of Treasury po tabi, BTR. Ang sabi ng BTR, ang utang tapo tabi o minabot na sa 15.89 trillion pesos. 15.89 890 billion. Yugon mo yan. 15 trillion 890 billion yung utang po tabi niya to sa panlaog asin sa luwas. Kasi ang problema niya to digdi noy ni mga nini mga nonoy, ang problema ta digdi dahil man kaya na bayadan ka nakukuha po tabing buwis kan Pilipinas yung mga interest tabi
Lalo na kung naglalangkaw po ang presyo, ang balyuhan kang peso sa dolar, dahil po tabi kaya na mabayadan yung interest rate sana po kan pinagkautangan ta siring kan World Bank, Asian Development Bank, tabi tapos iba pa. Iyan ang problema. Iyo po yan ang problema. Tabi digdi. Medyo magabat-gabat ini sa party niya to, no? Magabat-gabat po ini sa party niya to. Sabi ko nga sa Indo po, di tayo ninariparo because bako man kita nagbabayad. Pero, sangkatir ba po tabing buwis yung ipinapatong sa satuya, no? Sangkatir bang buwis yung kaipuhan na ipatong sa satuya. Ngani po na ngani po na maka recover an Pilipinas duman sa pagkakautang, asin po tabi maka-recover sinta maka-recover sinta po tangani na maitao duman po tabi sa pinagkakautangan, purin asin so panlaog asin panluwas. So panlaog duman kita sa mga international banks, financial institutions na nag-uutang. Siyempre may interest dyan, piso, dollar po yung pigbabayad ta. Halangkawon sa dollar, pira nangon yan, 58, I think 58 yung kada dolyar, 58 pesos ang sarong dolyar. Ngunyan, habang naglalangkaw yan, nadadagdagan po tabi. Sige pan utang kang Pilipinas because dahil manda kakayahon, dakulon po yung inuutang kang Pilipinas. Why? Warang pondo na pang-project, warang pondo. Pang-project. Di ba? Grabing project eh. Di ba? Grabing project po. Akan Pilipinas napapaluman sa bulsa ni Juan de la Cruz, no? Kan mga taong gobyerno na daing ibang inisip kundi ang magparadilin siya. Ilinga po tabi nindo sa mga flood control, no? Sa mga flood control nata. Igon mo yan? May mga interview baga po sa TV, no? Digdi sa Albay ito sa Albay. Pagkiling ko ngaya, yaong paswarong me. Pag abot niya kan balod na darakula, pagkiling ko otro, ura na swarong me, uto na sa dagat swarong. Nadara na po tabi duman sa dagat swarong. Kasabay po tabi sa flood control. Sarong ruso po tabi kan balod sa flood control narimate. Sa flood control. Kaya baga po tabi pigparahanapan talaga. Pigparahanapan talaga dai. Dainin talagang narunot kita. Ining mga flood control project pero iyan 5,000 plus sabi. Na kompleto na. O ano nangyari sa flood control? Ang na-control sa kwarta. So, flood na eh. Na-control mo ngayon sa kwarta. Pero sa flood na eh. Saka. Di ba? Mataram na naman kita. Sisay man ngayaan, yawa ngaya sisay na Uragon na nasyon na tinamaan ngaya kan 24 oras na supposed to be uran sa laog ng duwang bulan. Tapos binagsak sa na po tabi sa laog ng 24 hours. Iyo man yan mangyayari. Hindi ho. Kasi, maski po tabi bako kita engineer, mailing mo man eh. O may mga flood control po tabi, ano binugtak, imbis na kabilya, alambre. So parang bagang sa tindahan. So para po tabing sa tindahan, iyon inugat duman sa irarom. Saka, alam rin baga? Saka. May mga flood control po tabi na puro sa na gapo. So, sinalangsang na gapo, binugtakan rin simento sa babaw, sa ibabaw.
inudagatan ng simento. Tapos sa ibabaw, tanggalit na mariparong simento man, pininis po tabi sa pininising. Kan tinamaan kan gapo, kinamaan kan balod, nadali po na, kumbaga na, ano ba yon? Naulag. Duman na riparo na, sa irarom, dahi man kisimento. Ura po tabing kabilya. Saka, iyon na yan ang problema tangon yan. Iyon na yan po ang satuyang problema ngon yan. Na sana sa maabot na mga project po tabi, sana po, pagkarayon taman. Pagkarayon taman. Nasabutan ko po kung paano kamo nagdidilin siya because kay Puhan. Because po tabi kay Puhan, nasabutan ta po yan. Kaya lang, ang problema digdi, iyon ang ngani yan, na, dahil mo, awinda. Awinda nga yan, Loy. Paano nga yasan? Isos. Paano hon tabagakaan? Di ba? Paano hon tabagakaan? Iyon na yan ang issue ta ngunyan. Pero siguro ginusto man kan mahal na Diyos na siringkan. Di ko na ngaya pakusugunan paros. Di ko na ngaya pakusugunan paros. Pakusugon ko na sa oranta. Ini ngayang mga kontraktor na ini na mga mansibado, may hiling yan sa ebidensya o saka. Ginulpikan oran, binaha. Ginulpikan oran, binaha. Di iton sa nasoparos. Tapos, kan di iton po tabi soparos, binaha. Bako ngayon nagluwas sa ipinahiling kan mahal na Diyos kung kurano po tabi kasalaula. Yung mga projekta digdi po tabi sa Bicol region. Partikularmente digdi po sa probinsya ng Albay. No. So mga kontraktor po tabi na daiman siguro daiman po tabi apektado sa sakuyang pigtataram, daiman ko madadagit. So mga kontraktor po tabi na nagigibukaan kan sakuyang pinagtataram, madadagit siguro kamo sa kuya. Kaya ngun tama man na kuan, aram nindo kon bako pa uso ang Facebook? Bako pa uso ang Facebook? Mas malala pa po yung gigiribuhon kan mga. Kasi dahil kuan. Ngunyan, dahil ka naman makautik. Ta kasi sarong picture lang yan, upload sa Facebook, tudas ka na. Tudas ka na. Di ba? Tapos pag medyo alanganin, pag medyo alanganin, babanugong ka na po tabi kan saka. Iyon na yan ang sakuyang tinataram. No? Iyon ang sakuyang tinataram po. Na medyo maluya ang satuyang diskarte pagaputik di. Maluya ang kwanta. Okay? So sana po sa mga masunod, sa mga masunod po, tabi, makonsensya naman sa mga contractors ta, no? Mga contractors ta, makonsensya naman po kamo. Tayo ang pinaka-importante, no? Tapag kuan kamo digdi, talagang dahil mangyayari sa tuyakaan. Okay? Dahil ko napagpara oro-otrohon ta po. Nakakuan lang ako digdi na pagurulayan tening isyong ini just because makauyam na kadakula po kunata kita minadakulaon ang utang panloog tapos panglawas because yung sobra-sobra na proyekto po sobra-sobrang mga pondo para sa infrastructure, nasabutan ta po na kaipuhan. Ang gobyerno kaipuhan na maghiro.
tangani na magiro po tabi, tangani na makapag-generate ng jobs. O tapag igwanin construction, infrastructure po, dakulon talagaan natatabangan kayan. Kaya po ang gobyerno po ang dapat na nagtataonin, nagtatao po tabi, at least tabang sinda po, tangani na makapag-generate ng trabaho inin sa construction. Ngunyan, kaipuhan tayo ni po kung medyo mild lang ang korupsyon. Pero kung harap-harapan yung korupsyon, dito ni kaipuhan. Malabog makonsensya. Sabi yan ni Juby. Dahil konsensya eh. Sa bagay, ang tao talaga, dahil na kukontinto po. Ayan ang totoo dyan eh. Ang tao, dahil po nakukontinto. May pirak, gustong magkapirak din gusto, gigibuhon po tabi, gabos. Ang paagi, tangani po na magkapirak siyang grabe. Bilyon-bilyon na po tabi, so nasa bulsa, gusto pa po tabi na magkapirak, gabos. Kaya sabi ko, ako sa totoo lang, sa 2028, taura naman pagabot digdi sa, siguro, digdi po tabi sa oposisyon. Kung pagpapipilion kita, mas magayon ko ta ng si Attorney Leni Robredo, na mamayor sa nagangon yan, orang kalaban ata. Pinakamagayong kota na si Attorney Leni Robredo magbalik po bilang presidente ng Pilipinas sa 2028. Pero kung abo na niya, kung abo na po tabi niya na magbalik, wala naman kay iba eh. Kis Escudero, pero I don't think na manggagana siya kay, real talk lang kita, manggagana siya kay Sara Duterte, kuning kaso. Ang administrasyon ni BBM sa paagi ni Speaker Romualdez, talagang madalagan yan. Kaya po ninda yaon sa indagabos ang pirak mo yan eh. Ngunyan, si siyang posibleng pumirde, si siyang posibleng pumutol po tabi kang kababalaghan ng nangyari digdi sa Pilipinas ngunyan pagabot sa budget. Siyempre po si Sara Duterte. Mas favorable po tabi ako sa totoo lang, real to kita, mas favorable akong si Sara Duterte na lang. Kasi may mga payong gugulong digdi. Kung si sa mga mansibado, may gugulong talaga dyan. Mag-irunutan yan po tabi sa kulungan sa kasong plunder. Yan ang pinakatotoo. Sa sitwasyon po tabi ngon yan, mag-irunutan sa kulungan yan. Saka. Diba? Maring ngani ta nag-break na so unitim eh. Ngani po na dahil na ano yan, takon ka arapil pa, may problema. Dahil talaga. Kaya pasalamat kita, nag-break up. Tadig di mailawan po tabi yung gabos na mga kabulastugan. Sabi nga ni po tabi, dahil man natugot so, mahal na Diyos eh. Sige. 25 minutos na makalampas po ang alas 6 din pagka-morning. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. Pride for
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Bangong kumakatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 30 lampas alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang laban lang yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang laban lang yan.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng matibay. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Sigog Rex Lagman, madaling tulukan, talagang masasarigan. Tabang legal, true love mo yan. Di Osman o mayaman. Serbisyong pantay-pantay para sa albay matibay. Governor Rex Lagman, tunay kang malalaoman. Sa puso mo ang albay #1. Si Governor Rex Lagman, dakul nang napatunayan. Sigog Rex Lagman, tunay ka nakasurot. Para sa albay, kakayano niya ang gapon. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Alright, balik na ko digdi sa programa. Igwa na kita nin 37 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Ini po ang 1FM, programang Tingog din Barangay. Sundo kita ng alas 8 ngunyanin pagkaaga. Alas 7 po ang DWRL, Bareta alas 7 nin urat yan lang. Sige. Anyway, todos los All Saints Day ngunyan, no? All Saints Day. Ngunyan po tabi. Digdi sa tuya kaso hapon nagparapanghanap na ako nin kalye na malulusutan kan sa kuyang motorsiklo kaso hapon grabe so traffic digdi sa ano yan Daraga grabe so traffic tabatan agihan mo dyan so binitayan Daraga Catholic Cemetery Daraga Catholic Cemetery ang agihan mo grabing traffic pagabot man digdi sa sentro grabe pan pasaway kay sinang kuan nakakaparking pa kasod mo man digding aga ta nagpasiring ako sa Tabaco City kaso hapon kaiba ko so aki ko kaso hapon Tabaco City aga mga 8:30 aram nindo po so traffic pondig di sa may Galiera di Legazpi duman sa may tulay diyan sa may Bigaa tapos kan nakalusot ako so traffic naman poon po tabi digdi sa may tulay sa Bigaa sundo po tabi duman sa may kuana aranin na nga po tabi sa may sentro kan Padang kawasa kayan so kontraktor naman barumbado man na kontraktor pagkaaga po dahil kamo magpatrabaho banggi po kamo dapat na nagpapatrabaho dyan dahil hindi pwedeng one lane yan tayan baga po Rizal Street yan daang Maharlika so mga bihikulong hali First District padigdi sa Legazpi wala man ibang alternate routes wala man ibang agihan tapos sa mga bihikulo po na hali sa Legazpi pasiring sa First District nagsasabatan dyan busy ho na tinampungan dapat po banggi ka mo nagkakatrabaho kaan nasabutan nindo ako banggi po dapat nagtatrabaho magdamlag linti ko sa napait nindongan grabe po ang ginibo nindong kalukuhan magabat po ya na traffic ngunyan na pagkaaga po nagapit man ako sa mga paratinda nin Bura Kasubago nin aga may mga buro baratuman may mga 50 tahon nga ni na sanggato 50 may 300 pero ang pinakahalangkaw po mapagibo ka mo 1.5 2,000 asiringkaan 1.5 2,000 so mga ayo-ayo siyempre maduman ka mo sa mga sementeryo ganyan tadigdi sa mainland ang practice digdi po
pizza uno talaga. All Saints Day, nagbibirisita po sa puntod kan mga namaaram na sa nanamumutan sa buhay. Diyan sa isla, pizza dos. Sa isla. Sa Rapu-Rapu, pizza dos eh. Pizza uno, kulang. Pizza dos, All Souls Day. Dit na sana pag pizza dos, dit na sana. Kaya ngunyan talagaan, day kamo, kung igwaman sana kamo, kung alimbawa, mabakal man sana kamunin kwan dyan, mabakal man sana kamunin isira sa saod. Mas maray pa siguro po na maagi kamo sa may Campo Santo, mas maray pa siguro po na magsakay na lang kamong pamasahero. Tapirmero, mapagal po ngunya ng parking. Then na kamo magparakurukot si maray kon motoran daran nindot maski sain mo yan singit yan. Maski sain pwede mong isingit. Di ba? Kung motorsiklo andara mo. Pero kung auto, likaya lang nindo po tabi na magparadara ngunyan in auto. Ngunyan na aldaw sa nang inita, sundo dyan na banggita, talagang medyo magabatan, aagihan nindong kadipisilan ngunyan, lalo na ang traffic. Sa traffic. Medyo magabat-gabat po ang sendong aagihan. Bako ini, sabi nga rin po tabi, bako ngayon ninoy korkalwag. Bako ngayon ninoy korkalwag na traffic na aagihan nindo. Kaya magkuan ka mo, kuan muna, ano ba yon, ibitar ngo na sa traffic. Ngunyan sa namas, ngunyan sa nangal daw na ini, sa pagkatapos kang pizza uno o sa pizza dos, tadiit naman sa na po, pwede na. Kung pwede man sa nang lakawon, dahil na magamit ko na nin bihikulo. Dahil na muna magamit nin bihikulo. Yung, kung gusto nindo makatipid, halimbawa, bakal man kamo, ang kandila po, may 20 pa nga ni, may 10 pesos pa nga ni, so warang-wara sa na. May 10 pesos po, so ispirma, parang ispirma. O pwede na yan. Tapos, ano yan? Tapos po tabi, kung ayo-ayo ka mo, di bala na ka mo mamili. Tabi mga mamahalin man. So, mga wara sana, dit sana. Di ba? May 10 pesos, may 20 pesos, may 50, may 100 gatos. Depende sa klase, no? At inarapot ko rin ang kasubago eh. Tapos suburak, nasa may 50. Pero, so, natural baga dyan nakukuha sa nasa kuhan. Pero kung pinakabagayon kayan, kung ikaw man sa nakamong mga burak dyan palibot, mas pa rin na nga na suginibo rin do eh. Bastang udok sa bot din do eh. Ang sabi nga ni baga, ang pagkomemorar po tabi kan sendong mga nagkagarada na nakapamilya. Bako po yan sa halangkaw na kantidad eh. Iyan po, dapat udok sa buot na itataonin do sa inda. Yan. So bako yan sa piritan, udok sa buot. Diba? Udok ngaya sa buot, noy. Kung sa piritan, medyo masakit yan. Udok sa buot. Na ano ba yan? Pagtaonin do po duman sa mga kapamilya nindo. Okay? Sabi nga ibaga po, dahil man nga kaipuhan na alimbawa nagduman ka ngaya sa gadan. Nagduman ka sa gadan. Dahil man nga kaipuhan na magtao ka na kuan, kung igwa ka di magtao ka. Pero kung dai ka po, sabi nga ni, pag dai ngaya, dai ka bang kaipuhan na ano yan? Magparapanao ka? Magparatao ka? Dahil man kaipuan po na magparatao ka eh. An punto digdi, tabi, an punto digdi, so presensya mo, an kaipuhan, yung presensya nindo, kaipuhan yan. Na nakikidomamay ka kung sa pamilya, yun na yan. No amount of money. Kumbaga, no amount of money.
Sabi kan amigo ko. Pero ngaya, we need cash. Mapasko na di. Pagkatapos kay di, ano pa man. Pagkatapos kay ning All Souls Day. An sa tuyang pipiripararan. Pero ang alaw na sa nabaya. 55 days. 30 plus 25. 30 plus, 55 days na sana. Pasko na pala, ano? 55 na. Pasko na sana. Ako, pagpasensyan ako ngunyan kan, tablang una kita ngunyan. Mga inaanak. Sabi ko nga ibaga kasubago, no amount of money. Kumbaga, sagad kita eh. Sagad kita. Sa kanakulan kan gasto. Di kaya. Di kaya. Tabi. Iyan. Kaya, din na ko na, tablang ko na ko yan. Tabla. Yo, tabla na muna. Tabataan, kumbaga, madyan yan, Pasko, di wala kasarong. Pag wala kasarong, saan ka mananapon? Pag tapos sa Pasko, dahil si Ninong, dinulagan ako. Dinulagan niya ako ni Ninang. Pasensya ko dyan. Tabata ko dyan. Dahil naman pwede yung kwan eh. So mga aki-aki pa, pwedeng 200, pwedeng 300, pwedeng 100. Pero sa mga maedad-edad na bata, taratao na. Mga inaanak siyempre, gurang-gurang na eh. Alangan man tawan mo kay 200, ano man ang mabakalkan ko niyan. Minimum Darwin. Ikaw ba ko, ikaw ka naman? Pasiguro ka, 500. Nakabugtak sa 500. Pasiguro ka na ngunyan, Darwin. Pon pa sa ngunyan. Pasiguro ka na, 500. Isus, adi. Kaya daw 500 ang pasiguro eh. Ora na. Dahil na, kaya, 500. Kung ikaw kanin 5, di 2.5 man. Kung ikaw kang 5 inaanak, 2.5. Saka. Kaya daw Kaya daw Karon day kaya, di. Pang kuha na lang. Pang tuition fee na lang. Pang tuition fee na lang. Para kita ninda 11 minutos antes po mag alas 7 nin pagkaaga digdi po sa intirong Philippines. Alat ko na. Yaon si Mix. Garo day nagbakasyon si Mix. Alat ko na. Natin hindi tabo. Alat ko na ta. Yan. Okay. Konta ko na. Yan. Si Police Staff Sergeant Mix Lobendino Jr. Dyan sa kampo General Simeon Ola. Apoton ko si Police Staff Sergeant Mix kung nata ngunyan dahil siya nagbakasyon. Yan dyan, nagre-report eh. DWGO Live Report. Mix, magandang umaga. Please come in. Yes, magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga nakakikinig sa programang Tingin ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Ipinatutupad po ng Philippine National Police sa region ang Vehicle Shield kung saan nakalatag na ang 282 na Police Assistance Desk, 125 Motorist Assistance Centers at mga checkpoints sa buong Bicol Region. Samantala, nasa 4,622 na pulis ang nakadeploy sa mga sementeryo, transport terminals at pangunahing kalsada at iba pang pampublikong lugar.
Nagpaalala po si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director ng Police Regional Office 5, na mas mainam na maaga ang pagpunta sa mga sementeryo at yaking may proper identification tags ang mga bata. Layunin po ng Police Regional Office 5 na mapigilan ang anumang krimen at masiguro ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat isa ngayong Undas 2024. Mula po dito sa Camp Brigadier General Senior A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merck Polito Pilo Vindito Jr. Nag-uulat para sa Tigugnin Barangay. Merx, andyan ka pa? Yes po. Yes po. Pira ito ka, boss, 282 na assistance center. Ano yan? Sa Bicol Region ka, boss, yan? May 282 po na police assistance desk, 125 motorist assistance centers, as in po, nasa 4,622 na police ang nakadeploy po sa mga sementeryo, transport terminals, pangunahing kalsada at iba pa pong pampublikong lugar. So, di ka mong leave, ano? Walang leave, yung police. Ay, naka-full alert po mga Philippine National Police. Kahit po holiday ay expected po ang mga members ng PNP na naka-duty para po ma-ensure ang kaligtasan po ng gabos na itong kababayan na mabisita po sa sada po mga mahal sa buhay kung yun naandas po sa sementeryo. Alright, okay, Doc. Maraming salamat, Police Staff Sergeant Merx Lubindo Jr. Ala dyan sa Campo General Simeonola. Alright, ayos. 282 na police assistance sa desk. Tapos 4,622 na ano ba yun? Police personnel nakawagas po gabos sa mga sementeryo, sa mga terminals, aeropuerto, pantalan. Ngani po tabi na mag-assist sa indo. Iyan ang police. Yan. Iyan ang police. Diba? Morag si kuan. Bawal yung bakasyon para riyas kita ito. Bawal yung bakasyon sa pulis. Pati sa media bawal. Pag siring kayo di. Nakakabakasyon lang kami kung Pasko tapos New Year ano. New Year tapos Pasko. Dahil man kami nagralaog. Siyempre para yan sa pamilya mo man. Pero kung araw kayo ni, manaog ka ta. Sibot pati ang kuan. Grabe ang trapiko niyan, ha? Day na mo na, kumbaga, day na mo na po magpara ruluwas kung day man sa nakamong importante. Kung mamul man sa nakamo, bay nakamukaan. Kuan na muna nindo yan. Pabukas na lang, okay? Alat ko na ata dati baga regular holiday an pizza ono. Regular holiday. Ngunyan binago na yan. Taon nga ni po. Sino ito? Yan, one. May kuha na ini. So ipinalawas na listahan po kan regular holidays as in special non-working days para sa 2025. Pero ngunyan, iyon na ini. Piga agihan ta naman ini ngunyan. Okay? Sa proclamation number 727, idineklarar po kan Palasyo kan Malacañang ang mga sumusunod na pit sa bilang regular holidays, special non-working days as in special working day para sa taon 2025. Ang regular holidays po, kasarabay dyan ang New Year's Day, January 1, Wednesday po yan. Araw ng Kagitingan, pizza 9 kan Abril, Miyerkules man. Monday, Thursday, April 17, arayo unan, kwantangon yan, ano? Holy Week, ano? April 17 pa lang. Tapos, on Good Friday, April 18. Di man pwedeng maging Lunes o Good Friday. Lawigo na daw. Bakasyon man kami kayo ni. Labor Day, May 1. Okay? Thursday, Independence Day, June 12. Thursday, National Heroes Day,
August 25, last Monday of August. Bonifacio Day, August 30. On November 30, Sunday. Bonifacio Day na pala na daw. Sa Sunday man duman sa kuan. Okay. December Christmas Day, Sunday, December 30, Tuesday. Uli po sa mga special pag regular holidays, pag naglaog ka mo sa trabaho, that is 100% times 2. Pag natagbo po na day of nindo and regular holiday, times 300%. Nagtrabaho ka mo, times 300% yan. Day of nindo, nagtrabaho ka mo, holiday pa, di nakagulpi ka mo. Okay? Ang sweldo nindo ka yan is labis sa 1,000 pesos. Okay? Special non-working days, Ninoy Aquino Day, August 21, All Saints Day, ini na po tabi, kita po ngunyan, nabibilang sa special non-working days. Feast of Immaculate Conception of Mary, December 8, last day of the year, December 31, Wednesday. Okay? Special working day, EDSA People Power Revolution, February 25, Tuesday. Additional special non-working days. Igun mo yan. Sa panahon ni Marcos, dapat ang EDSA People Power Revolution baga, pag February 25, ginigibo yan po tabi na kuwan talaga holiday sa iya, sa bagay kalaban baga, February 25, yung gunwan, nakakuwan sa na, special working day. Working day pa, Dala mang ginibong special non-working day. Special working day. Gustong sabihin, tabla. Okay? Additional non-working days. Chinese New Year, 29 January, Wednesday. Black Saturday, 19 April. Christmas Eve, 24 December. All Saints Eve, 31 October, Friday. Eid al-Fitr, ibabase sa Islamic astronomical calculation o Islamic calendar. Wala ka po dyan. Ngunyan, sa mga matrabaho ngunyan sundo sa aga, that is 30%. Kan total na sweldo nindo po tabi. Iyan ang ma-receive nindo. Kung nagsweldo ka mong 400, pira yan. 30, 120 ba? 60, 120. Po 400, 120, igwa ka mo rin ngunyan na aldaw nin 520 pesos na sweldo sa sarong aldaw. Yan. Okay na yan. Pang pansit lamang. Okay? Parang naka. Into sendo. Pala naka mo dyan. Sige. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Sa loob ng bawat tahanan, masaya ang mga tanawin. May awit ang simoy ng hangin. Himig Pasko.
sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may